Норуот тапталлаах ырыаһыта Ольга Иванова Сидоркевич үбүлүөйдээх сылыгар анаан кини аатын сүгэр Амматааҕы оҕо айар дьоҕурун сайыннарар киин «Возвращение белого оленя» диэн оҕолорго аналлаах испиктээкили былырыын туруорбута. Онтон бүгүн ити туруорууну Дьокуускайга көрдөрдүлэр. Сиһилии Иван Яковлев сюжетыттан билсиҥ. Кыыс кыскыйдаан оруолун толорор Саяна Филигонова улахан сыанаҕа тахсаары долгуйар. Оруолу буолаары буолан хара дьай кыыһын оонньуурга таҥас-сап, сирэй-харах элбэҕи быһаарар. Онон да буолуо уобарас ситэригэр-хоторугар ийэ көмөтө улахан. Амма чэчиргэр фольклорный бөлөҕөр сылдьабын. Онно мин ийэм Сахаяна Васильевна биһитини салайар. Ол онно оруолбун ылыырбар ийэн чэпчэки этэ. Бу испиктээкилгэ ааспыт сыл күһүнүттэн саҕалаан бэлэмнэммиттэрэ. Ырыа-хоһоон, үҥкүү-битии үөрэтиитэ, таҥас-сап тигиитэ төрөппүтэ суох кыаллыбат. Онон биллэн туран, оҕотооҕор буолуох төрөппүттэр ордук долгуйаллар. Ноябрьтан быһа бэлэмнэнэн, төрөппүттэр бары көмөлөөн таҥаспытын-саппытын бэйэбит тиктибит. Эскиһин буллаҕына Анна Матвеевна салайааччылара бэйэтэ толкуйдаабыта. Ону мин быһаммын төрөппүттэргэ тигээрин диэн бэрткэлээбитим. Амматааҕы оҕо айар дьоҕурун сайыннарар киин туруоруута уһун киэҥ историялаах. 1989 сыллаахха Ольга Иванова Сидоркевич Амма чэчирэ ансаамбылын кытта «Белый олень» диэн испиктээкили туруоран киин телевидениеҕа баран уһуллубуттара. Ол кэмҥэ Сойуус үрдүнэн көстөн үгүс сэҥээриини ылбыта. Маныаха талааннаах киһи үлэтин утумнаан 34 сыл буолан баран ити туруоруу салҕыытын сыанаҕа Абаҕатааҕы народнай театр режиссера Евгения Попова туруорда. Кини Ольга Петровна айар үлэтин үөрэтэн, оччотооҕу туруорууну көрөн уонна билиҥҥи көлүөнэ ыччакка тиийимтиэ буоллун диэн толкуйдаан таһаарбыт. Манна Ольга Иванова ырыалара, Амма чэчирэ ансаамбыл быһылларга илдьэ кэлбит репертуара барыта аныгылыы тэтиминэн, аныгылыы музыканан саҥардыллан, инники кэнчээри ыччаппытыгар үйэтитилиннин диэн турда. Айымньы төрөөбүт дойдуга тапталы иҥэрэр, айылҕаны харыстыыр ис хоһоонноох. Онон да буолуо айымньы Сардаана сибэкки оруолун тула сайдар. Аммаҕа таптаан үүнэр чэчик уобараһын Абаҕа орто оскуолатын үөрэнээччитэ Дарина Стручкова бэрт итэҕэтиилээхтик арыйда. Мин кыракый эрдэхпиттэн сценаҕа кыттыбыт оҕобун. Үҥкүүнэн, ырыанан дьарыктанабын. Ол эрээри миэхэ маннык бастакыбын сүрүн оруолу биэрдилэр. Ол иһин долгуйабын. Оҕо оҕоттон үөрэнэр дииллэринии кэнчээри ыччат испиктээкили көрөн, айылҕаны харыстыырга, үтүө сыһыаны олохтуурга үгүс үтүө өйдөбүлү иҥэриниэ. Оттон айылҕа, тулалыыр эйгэ боппуруоһа урут да, билигин да сытыытык турар. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.